Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Turang ras senina, Dibata nepa doni enda ras kerina isina alu dem kiniulin. Kemulian Tuhan ersinalsal i babo kerina tinepaNa. IpehagaNa kita alu nepa kita tudu ras tempasNa. Jenari idiloNa kita jadi temanNa si pekena-kena doni enda. Njaga kiniulin ras kemulianNa, subuk i bas dirinta, bage pe i bas kerina tinepaNa. Arah kebaktin enda, ate Dibata mpersingeti kita, ulihi kerna kiniulin Dibata, si enggo ituduhkenNa i bas kerina tinepaNa. Mari dage kita pesikap ukurta ngadap man Dibata. Sipuji Tuhan, rende kita arah Kitab Ende-endenta nomor 278. Kebaktin enda lit i bas gelar Dibata Bapa si nepa doni enda, i bas gelar Jesus Kristus si mpelimbarui tinepaNa, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mpegegehi manusia guna njagai isi doni enda. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. Tapi nina Jesus man ajar-ajarNa e, "Engkai maka kam mbiar? Kurang kal tuhu kinitekenndu." Jenari keke Jesus, isergangiNa angin meter ras galumbang ndai, e maka enggo seh kal tenengna. Mari sipuji Tuhan arah Kitab Ende-enden 171. Gelar Tuhan. Marilah sipuji Tuhan i bas kiniulinNa man banta. Nintalah i bas ukurta sekalak-sekalak. Ipuji kami Kam Tuhan, Kam enggo nepa doni enda seh kal ulina. IberekenNdu taneh si mehuli ingan kami erdahin, dingen ingan kami ndatken pasu-pasuNdu. IlitkenNdu kerangen meratah ras lau meciho, gelah kami mejuah-juah. IbahanNdu deleng-deleng si meganjang, si ngingetken kami kerna kuasa ras kemulianNdu. Terpujilah Kam Tuhan arah kerina tinepaNdu. Sipuji Tuhan alu ras kita rende nomor 368. Dibata mereken tanggung jabap guna ngusahai doni, gelah manusia nggeluh alu mehuli radu ras tinepa si deban. Arah kiniulinna e me teridah kemulian Dibata. Kai ndia si enggo sibahan i bas tanggung jabapta si enggo ibereken Dibata man banta? Mari siukuri bas paksa teneng, paksa teneng sibenaken. Paksa teneng idungi. I bas paksa enda marilah kita mungkuk i adep-adepen Dibata, ngakuken kerina kelepakenta ras kinilangasupenta, guna njagai ras mpekenakenna doni enda. O Tuhan, ngaku kami kerna dosa ras kelepaken kami. Enggo reh cedana doni enda erkiteken kelepaken kami. Megati kami la ngasup melasken ras ndalanken sura-suraNdu. Seh maka reh ceda doni enda i lebe-lebe mata kami. Alemi kami, o Tuhan. Sisehken pingko-pingkonta man Dibata, alu ngendeken Kitab Ende-enden 440. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta kerina si ngakuken dosanta. Aku me Dibata si nepa doni enda alu kemulianKu. Aku setia man bandu, perkeleng ateKu tetap rasa lalap. Amin gia kam rusur ndabuh i bas dosa, keleng ateKu la urak man bandu. Kualemi dosandu, janah Kubereken kengasupen man bandu guna njagai doni enda. Ernalemlah man bangKu, sebab Aku me ulu gegehndu. Mari tole sipuji Tuhan arah Kitab Ende-enden nomor 961. Gundari seh kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, ibuat i bas Markus 1, iogeken kari ayat 4 seh kari ku ayat 11. Dahin Johanes Peridiken. Sue ras si tersurat e, reh me Johanes Peridiken ku taneh si mesawang. Iperidikenna kalak janah ipesehna berita i bas Dibata nari nina, "Jeralah maka kam iperidiken, gelah dosa-dosandu ialemi Dibata." E maka kerina jelma i taneh Judea ras i kota Jerusalem reh megiken Johanes. Iakukenna dosana, janah iperidiken Johanes ia i bas Lau Jordan. Paken Johanes e me kap, jubahna i bas mbulu unta nari, genditna i bas kuling-kuling nari. Nakanna labang ras tengguli kerangen. Ikatakenna pe man kalak ndai nina, "Reh me sekalak si lebihen erkuasa asangken aku, mungkuk ngasari tinali sepatuna pe aku la metunggung. Aku mperidiken kam alu lau, tapi Ia pagi mperidiken kam alu Kesah Si Badia." La ndekahsa kenca si e reh Jesus i Nasaret taneh Galilea nari. Ia pe iperidiken Johanes i bas Lau Jordan. Ndarat kenca Jesus i bas lau nari, rempet idahna langit talang, janah Kesah Si Badia nusur ku babona bagi nderapati. Terbegi pe sora i Surga nari, "Kam kap AnakKu si Kukelengi, Kam kap si ngena ateKu." Terjeng jenda Kata Dibata. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Mari ras kita ertoto guna Kata Dibata. Ertoto kita. Isehken kami bujur man bandu, Tuhan, sebab Kam kap si naruhken kami mengketi tahun si mbaru, mengketi minggu peduaken. i bas tahun si mbaru enda. Ras tek kami, Bapa, maka tep-tep kami muji mpemuliaken Tuhan. Tep-tep kami mbereken diri kami jadi persembahen si nggeluh i bas ibadah Minggu kami. Tuhan hadir i tengah-tengah kami. Tuhan ngajari kami. E maka i bas paksa enda pe ajarindu kami, Bapa. PengasupNdu kemahenNdu ersumekah kerna kebenaren Kata Tuhan, sebab mindo kami i bas Jesus Kristus, Tuhan dingen Juru Selamat kami manusia. Amin. Bapa nande, turang senina kekelengen ni Tuhan, i ja pe kam ringan i bas paksa enda, Kata Dibata si sehken i bas kebaktin mingguta, kebaktin minggu online enda rikutken kai si enggo iaturken gerejanta, ibuat i bas Kitab Masmur, Masmur bindu 29, ayat 1 seh 11. Enda kari siogeken alu responsoria, Masmur bindu 29, ayat 1 seh 11, ayat 1 kari kami ngogekenca, ayat 2 kari kam ka ngogekenca. Bage kari ngadina i bas ayat 11. Batang belinna pengogenta, bagian khotbahta e me, Sora Tuhan i bas angin kalisungsung. Masmur Daud. Pujilah Tuhan, o si nasa nggeluh i Surga. Pujilah kemulian ras kuasaNa. Pujilah gelar Tuhan si mulia, ernibu i adep-adepen si badia, tubung icidahkenNa bana. Sora Tuhan erlenggur i babo lawit. SoraNa ergeruguh i datas lau. Sora Tuhan dem gegeh, sora Tuhan dem kuasa. Sora Tuhan menggelken batang-batang kayu, aminna pe batang cemara Libanon. Deleng Libanon lompat-lompat ibahanna, desken anak lembu. Deleng Hermon mengkat-engkat, desken anak banteng. Sora Tuhan erbahanca kilap erkinar. Sora Tuhan erbahanca taneh mesawang merukur-ukur, gurun ibahanna mundu-undu. Sora Tuhan ngugur batang kayu i kerangen, erbahanca bulung-bulung nartaren. I bas rumah Dibata bangsaNa ersurak, "Pemuliakenlah Dibata." Tuhan erkuasa i babo banjir si mbelin, Ia merentah rasa lalap seh rasa lalap. Tuhanlah si mere gegeh man bangsaNa, mereken dame arah pasu-pasuNa. Seh i jenda. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen ni Tuhan, i ja pe kam ringan si ngikuti ibadah online-ta arah Moderamen GBKP nari enda. Si jadi temanta i bas minggu enda e mekapken, "Pujilah kemulian ras kuasa Tuhan." Pujilah kemulian ras kuasa Tuhan. Kitab Masmur bindu 29, si jadi renungenta, si jadi khotbah man banta enda, nuriken kerna puji-pujin si sehken Raja Daud. Puji-pujin si sehken Raja Daud, e me uga penandai pengenalan Raja Daud akan Tuhan itu. Uga Raja Daud mengenal Tuhan, labo hanya arah dirina saja, labo hanya arah segelintir saja, tapi kepeken Raja Daud muji pemuliaken Tuhan ras kemulian Tuhan e idahna i bas kerina tinepa Dibata, i bas kerina kai si enggo ijadiken Dibata. Melala ndai ungkapen si isehken Raja Daud. Menaken ndai kataken bas ayat 1, "Pujilah Tuhan, o si nasa nggeluh i Surga, pujilah kemulian ras kuasaNa." Ternyata labo hanya makhluk si tading i doni. Raja Daud ngatakenca makana si tading i Surga pe, malekat-malekat bage pe kerina kalak si tading i Surga pe, iajuk Raja Daud guna muji pemuliaken Tuhan ras kuasa Dibata e. Pujilah gelar Tuhan si mulia, erjimpuh i adep-adepen si badia tupung icidahkenna bana. Pengajuk Raja Daud, uga kita banci tole mengenal Tuhan, nandai Dibata, uga sikapta tupung kita ngejapken bahwa kuasa Tuhan e hadir i tengah-tengahsa. Pujilah Tuhan, ikataken ndai makana sora Tuhan erlenggur i babo lawit. Sorana ergeruguh i datas lau. Bukan hanya di darat, i bas lawit pe Dibata teridah kuasana. Labo hanya bas lawit saja, i bas batang-batang kayu, i bas deleng-deleng meratah, i bas deleng-deleng si meganjang. Ikataken ndai, sora Tuhan menggelken batang-batang kayu, aminna pe batang cemara Libanon. Padahal batang cemara Libanon dikenal dengan kayu si megegeh kal, si mesera menggelkenca, kayu si paguh kal, tapi nina, sora Tuhan saja ibegikenna penggelen batang-batang kayu. Batang kayu yang paling kuat sekalipun, e pe penggelen kerina ban sora Tuhan. Malah deleng Libanon pe lompat-lompat ibahanna, desken anak lembu. Deleng Hermon pe mengkat-engkat desken anak banteng. Artina, kerina tinepa Dibata i bas doni enda tunduk ku bas kuasa ras kemulian Dibata. Apai pe la pulah. Apai pe lompatna lompat, apai pe mengkat-engkat, mengkat-engkat. Itulah kuasa ras kemulian Tuhan. Termasuk pe benda-benda cakrawala, benda-benda luar angkasa. Sora Tuhan erbahanca kilap erkinar. Sora Tuhan erbahanca taneh mesawang mugur-ugur. Sora Tuhan ngugur kerina kayu-kayu i kerangen, erbahanca bulung-bulung nartaren. I bas rumah Dibata bangsana ersurak, pemuliakenlah Dibata. Bapa nande, turang senina kekelengen ni Tuhan. Bas i babo banjir si mbelin pe je Tuhan banci ngerana, Tuhan si merentahkenca. Dan Tuhan e kang si mbereken gegeh man bangsana, dame ras pasu-pasu. Bapa nande turang senina kekelengen ni Tuhan. Enda minggu peduaken i bas kita enggo bengket ku bas tahun 2021. Apakah sadar kita atau tidak sadar? Atan kita bengket ku bas kalender si mbaru tahun 2021, e erkite-kiteken kuasa, e erkite-kiteken kemulian Tuhan, ipaatankenna kita mengketi tahun si mbaru enda. Jadi aku ras kam adalah orang-orang yang telah dipilih oleh Tuhan jadi bagin i bas tahun 2021. Bekas beluhta nge? Lang. Bekas jagota nge? Lang. Bekas ndur pake masker nge lalap gedang-gedang wari, pake hand sanitizer gedang-gedang wari, bukan. E kerina erkite-kiteken kuasa Tuhan ras kemulianNa. Dan Tuhan punya rencana man banta kerina anak-anakNa, si ipilihNa, si iberekenNa denga kesah kegeluhen. Tah pernah kam gawah-gawah ku daerah Aceh Tenggara, ku Kota Cane. Bage kita bengket ku bas daerah Kota Cane, melala kal pamflet-pamflet i je ipasangi turang seninanta i jah, nuriken kerna kemahakuasaan Dibata. Mungkin ratusan, tah seh 300 pe kali la inget kami. Allah Maha Kuasa, Allah Maha Mengetahui, Allah Maha Mendengar, tah segalana. Nah, artinya bahwa tuhu-tuhu Tuhan e maha segalanya. La lit kuasa si banci njului kuasa Tuhan e. Mungkin kai si tulisken teman-teman tah jadi persinget. Makana kerina manusia si nggeluh la banci kiam, la banci ndarat, la banci cebuni i bas kuasa Tuhan nari, la banci nilah i bas kemulian Dibata nari. Aku ras kam, anem kam cebuni pe ku bas tampuk deleng, ku bas langit pe kam, Tuhan pe i je. Ntah cebuni kam ku dasar lawit pe, Tuhan pe lit i je. Ertina bahwa kai pe si aloken kita i bas paksa enda la pulah i bas kuasa ras kemulian Tuhan e, ras Ia nge si negu-negu kita, si numpak-numpak kita bengket ku bas tahun si mbaru enda. Jadi kai nge responta? Kai nge harus silakoken i bas lias ras perkuah ate Tuhan si nanami kita ndai? Jangan-jangan asa genduari melala denga kita idenden kebiaren si la erngadi-ngadi. Kebiaren nandangi pandemi COVID-19. Kebiaren nandangi uga nge kari anak-anakku si sekolah. Kebiaren nandangi kesehatenta. Kebiaren nandangi kecibal perekonomianta. Sungguh begitu banyak kebiaren-kebiaren si ndenden geluhta, adi lupa kita nandangi kuasa Tuhan e. Enggo melala perpulungen ni Tuhan, enggo belinen kap kebiarenta asangken kuasa Tuhan e i bas geluhta. Adi enggo galangen kebiarenta, tempa-tempa Tuhan e lanai erkuasa. Padahal kebiaren-kebiarenndu e la kai pe, kitik kal ngenca, seujung kuku kal ngenca i lebe-lebe Dibata. Adi Dibata si ban, adi hubungenta ras Dibata si ban belinen asangken kebiarenta. Jadi e me harus silakoken. Menjaga keintiman hidup dengan Tuhan. Adi aku ras Tuhan, ise kin imbangku, nina bas Pustaka Si Badia. Adi aku ras Tuhan, la lit kai pe kebiarenku. Apalagi enggo jelas ikataken pemasmur, uga kemulian Tuhan ndai teridah arah kerangen, arah lawit, i bas tengah-tengah badai banjir pe Tuhan erkuasa, sementara sialaken kita labo pernah belinen asangken banjir bandang, asangken ombak si galang, langa pernah belinen asangken e. Cuman rusur si pebelin-belinken. E maka i bas tahun 2021 enda, kita harus lebih mampu pebelin, pegalangi kal kerembakenta ras Tuhan e, pegalangi kal kuasa Tuhan e erdahin i bas geluhta. Gelah tahun 2021 e erbanca, kerina kita, i ja pe kita ringan genduari enda, optimis kita bahwa tahun 2021 ini jauh lebih baik daripada tahun 2020. Invokasiota ndai katakenna. Tapi nina Jesus man ajar-ajarNa, "Engkai maka kam mbiar? Kurang kal tuhu kinitekenndu." Jenari keke Jesus, isergangina angin meter ras galumbang ndai, e maka enggo seh kal tenengna. Kai je intina? Ajar-ajar si gelgel rembak ras Tuhan Yesus peke-peken, langa bo tandaina Tuhan Yesus e. La ia tek nandangi kuasa Tuhan Yesus. E maka ketika reh angin meter, reh galumbang, enggo mulai lau bengket lau ndai ku bas kapal e, enggo sibuk kuskas ia, jarukina, jarukina, jenari ijungutina Tuhan Yesus, "Kami latih kap kami, engkai kam maka medem saja," nina. Tapi kai nina Tuhan Yesus? "Tenenglah," nina. Galumbang si merawa pe teneng, dungna dano ndai aman, tentram, enggo ntabeh, enggo sikap kerinana. Kai e sura-sura Tuhan arah invokasionta katakenna, sebesar apapun persoalan kita, uga belinna pe perbebenta, uga gawatna pe situasinta, undang Tuhan Yesus, erpengendes man Tuhan Yesus, pasti kerinana idungina i bas lias ras perkuah ateNa. E maka, pujilah kemulian ras kuasa Tuhan e, ernalem man kuasa Tuhan e, tek kita man kuasa Tuhan e, alu bage teneng geluhta. La lit si jadi kebiaren, la lit si jadi erbanca kita aru ate gedang-gedang wari, adi reh rembakna kita ras Tuhan, reh tenengna geluhta. Sue ras padanken bas kitab Masmur ndai, nina pemasmur, "Tuhanlah si mere gegeh man bangsaNa, mereken dame arah pasu-pasuNa, la hanya man bangsa Israel, la hanya man pemasmur enda, man banta pe e ipadanken Tuhan." Selama kita sanggup ngidah muji kemulian Tuhan ras kuasa Tuhan e, tentuna gegeh e pe sikerajangenta, dame pe ras pasu-pasu e ijujurken Dibata man banta, seh ngasup kita dalani kegeluhenta raduken kuasa ras kemulian Tuhan. Ertoto kita. Bujur Tuhan, KataNdu enggo aloken kami. Kam tole ngajari kami, Bapa, nggeluh kami i bas KataNdu e, nggeluh kami guna muji pemuliaken Tuhan, bage pe idah kami kuasa Tuhan si la pernah erngadi-ngadi numpak-numpak kegeluhen kami. Enam toto sembah pengarapen kami, reh kami man baNdu, i bas Jesus Kristus Tuhan dingen Juru Selamat kami. Amin. Mari radu ras kita kerinana perpulungen ni Tuhan, siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage ras-ras, "Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man AnakNa si Tunggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundul arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh me Ia pagi, ranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Tanda meriah ukurta i bas pengejapenta nandangi kemulian ras kuasa Tuhan, mari dage sisehken persembahenta man Dibata. Kata Dibata, i bas kita nehken persembahen erpalasken Epesus 1 ayat 11 seh 12 nina, "Kerina ibahan Dibata sue ras si ngena ateNa, dingen rikutken si enggo itetapkenNa. Tangtangna nari kita enggo ipilih Dibata, sebab Ia ersura-sura gelah kita dat bagin i bas kai si enggo jadi sikerajangen Kristus, janah gelah kita, kalak si pemena erpengarapen man Kristus, nggeluh tama pujin man kemulian Dibata." Iherta ngendesken persembahen pengataken bujurta ras kita sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 282. Bujur bandu, o Kam Tuhan penebus. Aku enggo selamatkenNdu arah lias ateNdu. Keleng-keleng ateNdu aku, simpar kap ngarundu bangku, lias ateNdu lanai terpilasi, kupuji Kam tep-tep wari. Gejap pasu-pasuNdu i bas kegeluhenku, rejeki arah dalingku icucurkenNdu bangku. Keleng-keleng ateNdu aku, simpar kap ngarundu bangku, lias ateNdu lanai terpilasi, kupuji Kam tep-tep wari. Mari ras kita ertoto bas pertoton persembahen bage pe syafaat, ertoto kita. Kerina pujin dingen kemulian Kam kap empuna Tuhan. Kami enda rarasenNdu si dem i bas kekurangen ras kelemahen. Tapi tek kami, Bapa, tep-tep kami banci ertoto. Tep-tep kami banci rende pemuliaken Tuhan, tep-tep kami ndengkehken kataNdu. E erbahanca reh dekahna, reh paguhna kiniteken dingen pengarapen kami. I bas pemere Tuhan si ndube enggo leben jujurkenndu man kerina anak-anakndu. Sada bagin enggo iulihkenna. Jadi persembahen pengataken bujurna man Tuhan. Kam dage Bapa si masu-masu anakndu enda, i bas kerina usaha pendahin pencarinna si sentudu ras sura-sura Tuhan. Dingen Tuhan ka si ngajari kami, gelah reh beluhna reh ngasupna kami nehken persembahen bagi si ngena ate Tuhan saja. Bage pe Bapa i bas paksa enda, ertoto kami terkhusus nandangi runggun GBKP Jeraya, si jadi kundulen i bas kebaktin ibadah online, ibadah Minggu si niaturken moderamen kami. Pasu-pasundu kerina perpulungenndu, pasu-pasu BP runggun kami, bage pe pasu-pasundu ka kerina pertua diaken rikut emeritus Nora Naras, ras kerina anak-anak si enggo pelimiken Tuhan, gelah runggun enda pe tole ertambah-tambah terpuji termulia Tuhan. Bage pe ertoto kami nandangi kerina anak-anakndu Bapa, i ja pe ia tading, i ja pe ia ringan si ngikuti ibadah online enda, pasu-pasundu kegeluhenna. Berekenndu pengarapen kiniteken si paguh man bana, gelah tep-tep wari ingetca bahwa kuasa Tuhan doh belinen asangken kerina perbebenna, asangken kerina keguluten ukurna. Ajarindu kami, Bapa, nggeluh i bas kata Tuhan e. Bage pe Tuhan, i bas paksa enda ertoto kami nandangi serayanndu si paksana irawat i rumah sakit, kekelengen kami, Pendeta Sriani beru Barus, Pendeta Dewi beru Gurki, Tuhan raduken naras keluarga kerinana, pendeta pensiunen kami J. Keliat, bage pe pendeta kami, Pendeta Kongsi Kaban, kam Bapa si masu-masu proses pertambaren, bage pe tan-tan medis dokter si ngerawat kekelengen kami enda, dingen Tuhan jaga kawalindu ia ras keluargana kerinana, sebab tek kami, kuasa mujizat Tuhan e langa ngadi erdahin. Cidahkenndu Bapa mujizatndu nandangi serayandu enda, pepalem ia i bas sakit pinakit si ndenden kulana. Bage pe mungkin Bapa i bas paksa enda lit perpulungenndu si ngikuti ibadah enda i bas keadaan sakit, Tuhan jamahndu ia. Gelah alu bage Tuhan jamahen Tuhan erbahanca malem ia. Nindu pe man kami Bapa, adi tek kami nandangi kuasandu, kiniteken kami erbahanca kami madan i bas kerina sakit pinakit nari. Bage pe kerina jemaat Tuhan, kerina runggun-runggun pe tetap ipasu-pasundu kerina pelayanen, raduken situasi kami si langa normal enda pe Tuhan, la erbahanca gebah kiniteken kami, tapi tetap jingkang kami anem gia kami ibadah i rumah-rumah kami nari, tapi la e ngurangi kiniteken kami man Tuhan. E maka Tuhan ka si masu-masu tim IT moderamen si enggo nikapken ibadah enda pe, ajarindu ia Tuhan gelah arah pelayanan si sehkenna, kerina jemaat Tuhan banci terjangko. Moderamen kami pe ipasu-pasu Tuhan, kerina klasis-klasis pe ipasu-pasu Tuhan, raduken kerina BPMR i ja pe kerina ringan Tuhan ipasu-pasundu ia. Bangsa ras negara kami pe jaga kawali Tuhan, pemerintahan kami, menaken pemerintahan pusat, provinsi, kabupaten, kecamatan, kelurahan, desa ingan kami tading pe kerina ipasu-pasu Tuhan pemerintah kami, gelah tetap berpihak pelayanenna nandangi kerina masyarakat si rulo. Terlebih Tuhan, i bas pemerintah kami enggo menyalurken antivirus corona Tuhan, vaksin guna banci kami ilindungi kerina masyarakat. Mekuah atendu Bapa, gelah arah litna vaksin enda, enda erbahanca kerina masyarakat semakin dikuatkan. Tapi labo ngatakenca maka kami enggo terbebas Bapa, kebiasaan baru si lit e tetap ipatuhi kami, gelah alu bage Tuhan masyarakat Indonesia kerinana banci terlindungi, dingen banci ka norosi kegeluhenna bagi si enggo-enggona. Alemindu kami Tuhan, i bas kerina salah dosa kami, pengerana perukuren kami, perbahanen kami, gelah atan kami gelari anak-anakndu, ras atan kami igelari ngaloken pasu-pasu si enggo sikapken Tuhan. Reh kami erpengendes ras ernalem i bas Jesus Kristus, pematang kegeluhen kami manusia. Amin. Mari dage sisehken perpadanenta man Dibata. Dibata nepa kam alu tempasNa gelah kam ngasup jadi temanNa guna njagai ras pekenakenna doni enda. Bujur Tuhan, i bas kepercayanNdu man kami, erpadan kami guna njagai ras pekenakenna doni enda. Kerina ibereken Dibata man bandu, gelah kegeluhenndu pe jadi mehuli. Ateku tetap jaga kiniulin Tuhan si enggo isuankenndu i bas diringku. Guna mpeteguhi perpadanenta man Dibata, sipuji Tuhan arah Kitab Ende-enden nomor 286. Ikutken me dalanndu, dalan dame man bangku. Terkelin me kap geluhku, itebusi dahndu. Kuikutken me dalanndu, kuendesken geluhku. Bas Kam, o Juru Selamatku, dame senang tedingku. Mari ras kita ertoto, melasken pertoton bagi si niajarken Tuhan Yesus kempak ajar-ajarNa, nintalah dage, "O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami bekam bas percuban, tapi olangilah kami idur si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si dekah-dekahna. Amin." Bengketlah kam ku bas kegeluhenndu si tep-tep wari. Pekena-kenalah doni enda. Ingetlah maka Dibata tetap kap ras kam, seh ku kedungen doni enda. Dingen alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin.